BJP amai pubogajan kahom redam. Gontain ko replicate India det pialong pharmacist kangkira long pache tondon pen asam mahawara long ta pilangan adi malong pharmacist kangkir dun. Haflong rong su pialong Central Excise and Tax Division na tumpen GST aputak cherok toga mai kipidupon. Kardom nili karbia berta tanbang thare chesong thero non berta ang tonpen arjekta non jong kivang ji vut siga chikluni pai kretok sierni karbing long tanmas council MEC kilik nang kedai red ajok BJP pen kache toidun abang pubang pia tumapan kepatu jia panpura aruni pai thong keparni anerno por pai isya por pen BJP Assam Pradesh amai pu Ranjit Das bogojan along vote ke hang amai long kachitong dun. BJP Town Mondala में Ranjit Das pen kache pehem phupon amaya long alhi sarpo aman pen BJP Assam Pradesh में Ranjit Das longki phangcho MLA Dr Numol Momin lapen candidate Mudhurjir Dhekel phukon atum chitongdun maya long apor ke mia hut kapre asong ke krai atum BJP along kache pa ogdun atum aphan dengsi archupon maya long ke ongdung award jok pen number 23 Bogasan MSC constituency pen kitur dun MD phukon aphan pahaidun ra council along kepangni dunji aphan rat angno tuning ripon lapusona hut Bogasan hiti along BJP boot committee sahem sitami alang lipensi inpute kang lola so amay along penang an BJP aphan ke kroya tum chitong dun sikilik mai RDP dun India dia dan kang pia long gonta inkora pli an dawai daro ke jormate pharmacy atum kangkira sai kedeng alang ni tumpen kangkir ke badopon i ko katheke online pen ongdung ke suka chelang atum pen danglok kenang sodapan dawai hei hui pen kenama jok pharmacy akulat ke bipon atum dawai daro ke jorasai ke klempon akatura thetan lo lasi labang so kangkira sai ke badopon pusi berta pachinipon Labangsu ghonta inko rapli kangkir ke phapon along All India Organization of Chemists and Druggists atum pen online pharmacy aputha ke khamkhe alsai padupon athema e-pharmacy pen ajok alang litum ke jor ke lan pon along thedung kana hok dolo pusi pachini pon lapen alang litum pen kaningje pon thuke e-pharmacy pen ajok ahok he adowai hei hui sitame ke jor pon dokok ta haipu hei hui alang litum pen ningje pon alang litum pen birta ke pachini pon thuke AIOCD atum pen New Delhi Jantar Mantar along dharna pado ponji puta pachini pon labangso kangkir along pachiton dun si karbiang long along ta Bogasan subdivision along ta pharmacy kangkir padupon halapu Dimaha South district along ta pharmacy do an kangkir abirta nangle bangso kangkir angbong along ihuma pharmacy kangpuji aphan pura half long along lucky draw ke pathu padupon si Akupai ke mea pharmacy ihum kangpu padopon lo puta birta ribdun long Central Excise and Tax Division Silchara tumpen patir pipon si aruni paitong kep arni Havlong Cultural Institute hall along Goods and Services Tax aputak Trade Awareness Campaign Program amay kepedupon po si Havlong pen perang kepen birta ng pale Trade Awareness Campaign Program asai ke padopon along alahi sarpu aman pen ke chitong dun Dimaha South District Deputy Commissioner Ranjit Hazarika pensi bangso amai chipahem phupon lo lapen labangso amai long man peng pen ke chitong dun Dimaha South District ISP Vivek Raj Singh anparta kachuphapon alohi atum lage organizing President Mate Assistant Commissioner Central Excise and Tax Division Silchar Chandra Biswas, Assistant Commissioner, Central Excise and Tax Division, Guwahati, Rajiv Ranjan Penchenglok Penang an ke theki dingatum bangso mayalong chitongdun. People taxes are being levied on the state supply chain. There is a cascading of taxes as taxes levied by the central government are not available as set-off. Labangso amai kapado ipon atheke kewangji wosika chikloni pai pho arni pen India angkang pi along GST aron pado ponpo koson se beha bepar ke klempon along ke jor ke lan mate hormu hortar ke pachon lapen tangka maha stame online ke pi ke pajir pon nangjima pu labangso buthak se beha bepar ke klem matuma phan isi chirok tok amai ke pado pon Rajiv Ranjan pen alam the
Kejai pon ke di Mahasau district along Prabjin pen GST aputhak ansose birtak kachini ji aphan haflong along range office kangpu pon ji alamta than pachini pon. Aruni paying ko resurkep arni kang sampor pay trok sira minute kre po apor malom Dimapur ang supi breeze restaurant adung kido iho ma pharmacy along bom kang bobajok bang prietum ahir tanjot penareng hu kisu lapeninot apran kedampo si perangke tum pen birta nang pali. Dimapur Rongsupi Niamo Lotha Road adung Breeze Restaurant pen Chikoinot MS Ideal Pharmacy akulat alongsi labangso abom kang bopusi birta long Pharmacy hempu pen perangke atuma phan ke pachini pona tengke banghini pangthek thekte naga ariso atu Maruti 800 pen wangsi labangso abom ke warte kang pusi pachini pon labangso abom kang bo pen pharmacy arlo ke do an ahormu anta hino laplo lapen banghini pharmacy along kewang Abdul Basit lapen ihelung niomai atuma hir tanjot pen arengahu solo lapen bangethom pharmacy along ke jor kelang atum bidan Biswas Dilwar Hussein lapen Mithu Biswas atumta arengahu sodunlo arengahu ke so atumapan tongsikot pen Dimapur Nikos Hospital along se kelang jiapan ponlo lapen inut Abdul Basit pu abang ahir intang rak pen arengahu ke so parpika jok aprandam drilo pusi birtalong Birta bang kelapan si kang toniglo lai bom thakad news channel dumit hagmi kurang tu